ndani angadziwe za pansi pa mtima, ndani angadziwe za pansi pa mtima, ndani angadziwe za pansi pa mtima, Yesu mwana wa Mulungu. Ndani angaone zochitika za mtima, ndani angakonze za vuto ya mtima, ndani angadziwe za pansi pa moyo, Yesu mwana wa Mulungu. Ndani angachize matenda a mtima, ndani angachize matenda a moyo, ndani amaona tsogolo la muntu, Yesu mwana wa Mulungu. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale, mtumiki wanu. Believer, lero pa 9 June 2023 tupitiliza kumalizisa topiki imene tayamba dzulo, kufunikira pa mtima. Believer, msayiwale, tili kumalechereche, tili kumapeto, tikumalizitsa, tikupangula buku la Yohane. Buku hii madzadza zochuluka dziminofu dzokha. Believer takhwasula, tanenepa, endi kumapeto kunonso Mulungu akuvumbulusa dzukulu tunenepa. Sitili chimodzimodzi. Mulungu uyoyo ndi Mulungu wabwino kwambiri. Believer, amaona ndani, amadziwa ndani za pansi pa mtima. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kristu Yesu mu chapter number 14 aunena kuti mtima wanu usavutike. Mtima ngofunika kwambiri. Mtima ukavutika, mtima ukadwalika, mtima ukangopeseka ndi vuto, chilichonse chasokonekera. Yesu sakunena kuti mwendo wanu usavutike, ayi. Sakukambaso za msana wanu, sakunenaso za mutu wanu, ayi. Ena mmamva mutu kupweteka waching'alang'ala. Yesu sakukambasa mutu. Mundimvaka. Sakunenaso kuti khosi lanu lisavutike, maso wanu asavutike, kapena kamwa lanu. No. Yesu anena kuti mtima. Chithupi chanu chonsecho chasenzedwa ndi mtima. Zimene maso anu amapanga zimachokera mu mtima. Zimene mulomo wanu umayankhula, kamwa yanu imayankhula, zimachokera mu mtima. Mundimvaka. Yesu amanena nthawi inapo ayankha Afarisi, ati mu mtima mumachokera zoyipa. Mtima ufunika kuchirisidwa, mtima ufunika kukhudzidwa, mtima ufunika kukonzedwa, mtima ufunika ulongosoke, mtima. Ambuye Yesu akuri amuna inu ndiuchoka. Mtima wanu usavutike. Mtima wanu. Dzulo timanena pano, mtima ukangovutika, munthu thupi imachita kuoneka uyu ali ndi vuto ya mtima. Zinthu uyuyu dzansokonekera, zinthu mbale sidziuyenda. Mtima ndi umene wasenza thupi, ndi umene wasenza chilichonse ndi mtima. Vuto iyi ya mtima yadzadza kwambiri ku dziko kuno. Believer, marendawa a mtima tukamba za marenda amene angathe kuakonza ndi Dr. Jesus,
amene angathe kuchirisa ndi Yesu. Mavuto a mtima aononga mabanja, mavuto a mtima aononga maministry, mavuto a mtima aononga zintchito. And Dr. Jesus yekha ndi amene amatha kukonza. Angadziwe ndani za vuto la mtima wanu? Yesu. Angakonze ndani mavuto a mtima wanu? Yesu. Mtima osakhutitsidwa angauchiritse ndani? Yesu. Mtima wodelera angaukonze ndani? Yesu. Mtima wa ufiri angauchotse ndani? Yesu. Mtima wa vigololo angaukonze ndani? Yesu. Mtima angakonze vuto inda Dr. Jesus. Musweka mkumane naye. Musweka mkumane naye. Believer, dziloti manena kuti matenda ena a mtima ana amachita badwa nawo. Amachita badwa nawo. Badwa ndi mtima ojoboka. Ndi mwana akamabadwa ndi matenda a mtima, chimene chimachitika nchonena kuti amachita kudziwika kuti mwana uyu ali ndi vuto ya mtima. Amachita kuvutika. Amazindikirika kuti mwanaye ali mavuto yawa. Phuma. Amatha mapumidwe yake aja kumveka mapumidwe awawa a mwana ndikuti ali ndi vuto chanuyu ya mtima. Mavuto ngambirimbiri mwana mwina akhoza kukhala akusewera sachedwa kutopa. Sachedwa kutopa. Mudzango daba nsacha kusewera koma mwana winayi angokhala angoyang'ana anzake. Mtima nde zimakhala mtima wina ukaboka kwa mpiri olo nkusewera kusidzithekayi. Haleluya. Ena akamabadwa ndi vuto imeneyi akuti imatha pang'ono manesi jamana kuti abasi imene utseka oka. Endi zimathadi nkutsekeka kuti abasi mwanayi anabadwa ndi kavuto pa mtima, adali ndi kabowo kena kake komano kaboko katseka koma dzikakula dzijamata amene anapita ku India dzikaonjeza. Nde vuto ikakhala kuti yachokera ku mwana, mwina makolo simudazindikire, dziwani amazindikirika kuti ali mvuto ya mtima mwanayi. Mapumidwe ake amakhala aphuma. Mtima ndi umene umapangitsa munthu kuti apume bwino. Mtima umampangitsa kuti mwana akhoza kusewera ndi anzake bwinobwino. Mtima umampangitsa mwana kuti achite zonse bwinobwino. Koma mwana amene ndi vuto ya mtima olo kuyamwa kwenikweni kumamvura. Amaropa ndi kuyamwa, amaropa ndi kudya, amaropa mposewera. Mudzangodabwa ife ndi makhalidwe yakewo kumangodabwa naye kuti mwana kukhala chonchi bwanji. Mwina kumona kuti akhala mopendama mowerama inu nkumadabwa mwana amene bwanji kuti akamawerama muja amapuma bwino amamva mtendere mtima wake umakhala ukugawa bwino magazi. Vuto iyi njaikulu kwa mpiri. Ndi Ambuye Yesu anadziwa mtima ukavutika chilichonse chasokonekera. Mtima ukavutika chilichonse sichiyenda. Mtima ukavutika believe utumiki sumayenda. Mtima ukavutika banja simayenda. Mtima ukavutika believe ngakhale business simayenda. Mudzampeza wina ali mu shopu koma litondoviro ali mbwi. Chimene uganizacho nchani? Mtima. Haleluya. Mtima uchire. Tindopemphera ambiri amarenda a mtima. Opemphera ambiri ngakhala amayimba kwaya koma ali ndi vuto la mtima. Mtima wake sukugunda bwino. Mtima wake sukupopa bwino magazi. Mtima wake kuuzimu kosinsi kuyenda. Mtima wake ngodwalika independent uyu. Mtima wake ngakhala ali mtumiki, ngakhala ali negitayo koma mtima sukupopa bwino magazi.
pafunika Dr. Jesus kuti auchiritse mtima. Pafunika Dr. Jesus kuti upangidwe mtima operation kuti uyambe kuchita bwino, usokedwe ngati pali chibowo. Haleluya. Ana Mulungu, mtima wanu uli ndi vuto lanji? Ndi chiti chimene chikuthathupirani? Bwanji simukunenepa ku uzimuku? Simukumveka ndidi ku uzimu? Dzoneka ngati asidzikuyendayi. Udindo mukalipo mpachabe koma sipakumveka ndidi wanu ku uzimu. Paya mumayimba mbuya lemekezeke koma dzikumaoneka kuti sidzikuyendayi. Pakuoneka vuto la mtima, chavuta nchani? Mulungu atithandize okondedwa omvera. Mavuto awa adzadza kwambiri ku dziko kuno. Adzadza ku dziko kuno. Mavuto a mtima. Ambuye Yesu anadziwa. Ndikapanda kwathandiza pa mtimawa, ndikangochoka mbuyo muno ndi balala, aliyense ayendera yake. Musavutike mtima wanu. Musadandaule achina Petro. Musataye mtima. Ndi upita kakonza malo. Ulendo ndi unyamuka ndi kupita kakonzera inu malo, endi ndikamaliza malo ndidzabweranso. Yesu achita tsindika pakati pawo, ndi ubweranso. Usavutike mtima wanu, ndi ubweranso. Believer, nimafuna munimvetse bwino. Mtima waunonga maurumiki. Mtima marenda awawa aunonga dzinthu. Mudziwa marenda amatha kuyamba mukulu. Marenda mtima kakuyamba ngati ususamalisa kuti kumisalanso imayambira konku. Ukakhala wamkulu marenda amakhoza kukuyamba utakula kale. Endi marenda wamabwera munthu wamkulu makamaka chifukwa cha mazunzo, mavuto, zokhoma zimene ukumana nazo. Ukakhala pa ntchito ukamakumana ndi zokhoma. Ukakhala pa banja ukamakumana ndi zowawa. Zimenezi zimapangisa kuti uyambe kuganiza kwambiri, endi zotsatira zake believer nthenda imakula. Matenda a mtima akula chifukwa cha zochitika za pa dziko. Mazunzo, masautso, mipimbirima imene dziko ikukumana nayo dzapangisa kuti matenda a mtimawa ayambe. Ndi ukamba ndi mzimayi wina matenda wawa amuyamba atakula kale. Endi dzachitika idzidzi chifukwa cha masautso amene akukumana nawo pa banja lake. Zimene mamuna wake akupanga zampangisa nkhawa. Endi chifukwa cha nkhawa zimene zadzadza zotsatira zake mtima wayamba vuta. Magundidwe a mtima avuta. Mtima wamba upweteka. Zotsatira zake believer anthu amapenga. Sindikupenga ndikuyendera limodzi. Marenda amisala amakhoza kuyamba. Mudzampeza wine foti yakumana ndi nyengo zopoteka kwambiri, basi angokhala mbwi payekha. Wina bwanja ati basi sindidya. Lero sindidya. Mtima wavutika. Banja le sindisamba. Lero sindisamba lero. Kuntchito sindipita. Mtima wavutika. Amene akakhalabe choncho kwa nthawi itali, 2 days sakudya. Nkhondo, mavuto, nkhawa zadzadza. 2 days sakusamba. Kena kamadzatuluka sopano banja amba kuyenda. Ndi amba kulankhula yekha. Zona chala kwene nchani. Zona chala kwene nchani. Chala kwene nchani. Ungamane siyendeka. Chala kwene nchani. Misala yambika. Mtima. Ndikuyenda limodzi na Mulungu. Mtima
ndi umene wasenza chithupi chonsechi ndi mtima. Ndi umene ungapangitse kuti utumiki uyende bwino ndi mtima. Ndi umene ungapangitse kuti banja iyende bwino ndi mtima. Ndi umene ungapangitse kuti chuma chilongosoke mtima. Ndi umene ungapangitse kuti thupi khale yosalala ndi mtima. Ndi umene ungapangitse kuti misala isabwere ndi mtima. Koma tikakumana nadzo zopweteka pamene kupenga kumayamba, mukadzamva kuti wina apenga misala, vutoyo yambira ku mtima. Mundimvaka? Adalingalira kwambiri, aganiza kwambiri, mavuto ankulira zamuononga, azilingalira kwambiri zanchitikira zopweteka, endi zotsatira zake believer. Munthu apenga. Ndimafuna ndinene, kumanani ndi Dr. Jesus. Iyeyi ndi expert pa matenda amenewa. Sizofunika ku India izi. Tangu kumanani ndi Yesu nyumba mwanu, kumanani ndi Yesu kunja komweko, mukumane ndi Yesu Mozambiki komweko, mukumane ndi Yesu kuphalombe komweko, kumwanza komweko, kunsanje komweko, kuchitipa komweko. Tangu kumanane ndi Yesu, pempherani, salani kudya, muuseni Ambuye ndili ndi vuto la mtima, mtima wanga wabowoka, ndili ndi vuto la mtima, nkhawa zandiphiphitha, ndili ndi vuto ya mtima, mavuto andibandula, ndili ndi vuto la mtima, zochitika za munanga zandisokoneza, mtima wanga suli m'malo. Dr. Jesus adzachirisa mtima wanu. Akudziwa za pansi pa mtima wanu. Yesu akudziwa zimene mumalingalira mu mtima mwanu. Yesu sasweka sona muse mukamaganiza za upandu mu mtima mwanu. Yesu amadziwa akuganiza zopha munthu. Mukamaganiza zoti mwazembera munanu mukagonane ndi wina, Yesu amadziwa mtima wake wafuna amzembere mamuna wake. Mukamaganiza zoti mkazi wanga ndi nthawa ndipitaka kumana ndi wina, Yesu amadziwa mena kuganizira munthu chonchi mtima wake. Amadziwa za pansi pa mtima, amadziwa zolingalira za munthu, amadziwa zikhumbitso za onse, amadziwa mavuto a mitima ya mabeliever lero. Akudziwa mtima wanu olomu malalikira, mtima wanu akudziwa olomu mayimba. Kaya ku church ndinu mayi wachigwirizano, kandi ndinu mayi Tchale, kandi ndinu secretary, kandi ndinu msungichuma, kandi ndinu kwaya Mr. Stamvelani. Akudziwa Yesu mtima wanu kuti ngoboka. Akudziwa Yesu mtima wanu kuti uli ndi vuto. Akudziwa Yesu mtima wanu kuti ngosakhazikika. Akudziwa Yesu kuti mtima wanu kusoeka kuchira. Akudziwa za pansi pa mtima, akudziwa zomwe mumalingalira, akudziwa. Takumanani nayeni achilise mavuto a mtima wanu. Dr. Jesus ndeti manena kuti mukumane ndi Yesu ndi amene amachilisa vuto limene. Mukumane naye. Haleluya. Mtima ngati supopa bwino magazi, zinthu siziyenda mwana Mulungu. Zosoeka mtima uchire. Mukumane ndi Dr. Jesus. Ndi manena pano, si wonse amene ali kuchipatala kuti ni madokotala. Ayi, si wonse amene ali kuchipatala kuti ni manesi. Mwapeza ena vala yawo uniform ya khaki iwo ajali ni ntchito zawo, si manesi. Ena mwapeza kumene kuja avala green ali ni ntchito zawo konkuja. Ena mwapeza avala blue wina waja wa sky, amene ajaso ali ni ntchito zawo. Ena magwira kunja kwa chipatala mudzapeza kuyenda ni makula box blue aupita ali panthuthumula, aupita ali panjinga sakapalasa, olo mmanja makhoza kugwirizana muna anthu folo kula box yawo, aupita aenda mmamidzimu amene ajaso ali ni ntchito zawo koma ngakuchipatala.
Believer wenda limodzika mudzape saina onsango vala za white ena jamakala na skulu akuphunzira kumene za utokorala za nursing amavala bwanji nurse. Hallelujah. Mudzampeza vala blue and white, kumambako white, pansipa blue, osati uja wa sky ngata jawenda amakhala blue weni kuti nchikuti dark blue amene uja dzakuti ndi nurse uyu. Mungasiyanise bwanji kuti uyu ngwankulu uyu ngwang'ono iya ali ni matepe yawo. Hallelujah. Amen. Ndiye nesi muyitanitseni kambanayeni ndili mvuto iyi ndimva upweteka authandizani. Iye zikankulira amayitanitsa dokota ngati pamalopo palibe pamene amalemba kalata pitani chipatala chachikulu chakuboma. Mukapita chaboma chija zikankanika mariso pitani chipatala mupite ku Queens kapena ku Kamuzu Central kapena ku Nzuzu. Zikakanika mmenemu pamene apa nzofunika ndege zofunika ku India isi. Tili modzika zinthu zina zimene zakhalabe vuto tukumana ndi anthu amene sali ma expert antima. Mundiva Yesu ndi amene angathe kukonza vuto la mtima wanu. Ndi ukampandena mtima wawo mbwa chilakolako, mtima wawo sukhutisidwa, mtima wawo sukhazikika, mtima wawo ukwazunza kwa mpiri mtima. Dr. Jesus sakondana ndi munthu. Mtima wanji okhala wekha, mtima wanji osanjana ndi ena, mtima wanji odya wekha. Kuli kudziko kuno kuli anthu amadya okha koma zikatha zawo amafuna anzawo apase, ndi akapasidwa ndi ena iwo sagawa sapasa amadya okha. Mtima ufunika ukumane ndi Yesu. Mtima umenewo mtima omeza wekhawo, mtima wa umbombo. Munthu wanji wopemphera osakhudzika ndi vuto la ena, mtima wanu simakhudzika. Ana ena akamavutika mtima wanu simakhudzika. Anthu ena akamagona njala mtima wanu simakhudzika. Ni mavuto a mtima amenewa. Mukumane ndi Dr. Jesus. Ana onse amasiwa mulibe ngakhale mwana mmodzi amene mukuyima naye. Ndi mtima wanji umenewu. Inu mukafananwa sadzafuna ena athandiza ana anu. Ndi mtima wanji umene muli nawo. Kuntundu kwanu kuli ana mpiri wovutika koma simungathe kuthandiza. Ndi mtima wanji umene muli nawo. Ambuye atithandize kwambiri. Believe Ambuye atithandize kwambiri. Lolani ndiwerenge chapter number 21. Oh hallelujah. Kumapeto mayo kumapeto verse number 15. Ndipo pamene atafisula Yesu ananena kwa Simoni Petro, Simoni mwana wa Yona, kodi undikonda ine koposa awa? Oh hallelujah. Ananena ndi iye, inde Ambuye, mudziwa kuti ndikukondani. Ananena naye, dyetsa ana nkhosa anga. Ndi mtima atumeno akufunsa mtima wa Petro, umandikonda Simoni? Mtima wako umandikonda? Mtima wako umankonda Yesu? Ababa mumankonda Yesu? Mtima wanu mumakonda ndani? Mtima wanu ulipa ndani? Mtima wanu umapembedza ndani? Ndiyamika Ambuye pakamwa panu pamanena Yesu. Sindikunena za pakamwa. Mtima wanu umalambira nda? Yesu amayang'ana mtima osati pakamwa.
voice yanu kumveka buno kwambiri baba onga believer funso langa mkumari mtima wanu mukamalowa nchalichi mumalowa ndi mtima. Ena makhala nchalichi koma mtima wawo uli panja. Ndi ukampanda zibambo ambiri kodi mtima wanu uli kuri? Uli kuri? Ali nchalichi. Mtima suli nchalichi. Yesu amadziwa zimene zipada. Chalichi adzadzako mamene abwera ku chalichi ndi anthu 10. Ena onse mitima yawo momo mulibe aisiya muzochitika zina. Mtima wanu uli kuti? Mtima wanu uli kuti? Ndijenjeze pano Dr. Jesus amadziwa kuti chithupi chanu chalowa nchalichi koma mtima wanu sudalowa nchalichi. Dr. Jesus amadziwa kuti thupi lanu mudayipereka kwa iye koma mtima wanu uli m'manja mwa Satana. Amadziwa Yesu, amadziwa zonsezi simungampusise. Mwina timaganiza kuti tikumpusisa. Yesu amadziwa ana ake enieni kuti ndi ati amene abwera ndi mitima yawo yonse, amene akumkondadi, amene akumpembedza, amene akulambira. Ndimati ndilisekhelere uniform simgwedeza Yesu, mayimbidwe samangwedeza, kulalikira sikumangwedeza, koma chimene chimangwedeza ndi anthu amene abwera pa iye ndi mitima yoona, mitima yogonja, mitima yolapa, mitima yoonadi, mitima yolunjika pa iye. Haleluya. Chikhoza kudzaza ndi chichechi chathu nchachikulu ukangwa cheda umakhala panja funso nkumati anthu amalowa ni mitima yawo kapena maisiya panja kapa mundimvesa. Ali nchalichi koma mtima wake suli nchalichi moyo. Apita ku chalichi koma mtima wake wajomba. Ali pa intercession koma mtima wake suli pamenepo wajombapo. Wajomba ende sidzimaenda. Zambiri zikhoza kundusa chifukwa chilipo mpocho nchithupi mtima palibe. Akhoza kumuza kuti nakambena zakuti sindinazimve pompaja sudali momo unachoka. Haleluya. Mtima wanu. Yesu akuti Simoni, umandikonda ine koposa yawo? Umandikonda ndi mtima wako? Oh, haleluya. Adamfunsa karatu. Lole ndiwerenge kumapeto kwa buku limene lidalitsa kwambiri. Kumapeto ndati tili kumalechereche tili kumalizitsa. Oh, haleluya. Verse number 25. Koma panalinso zina zambiri zimene Yesu anazichita zoti zikadalembedwa zonse ndilingalira kuti dziko lapansi silikadakhala nalo malo amabuku amene akadalembedwa. Amen. Autsiriza chonche Yohane. Omvera, Yesu pa dziko pano achita zambiri. Yesu pa dziko pano padachitika zozizwa zambiri, adatumikira kwambiri zaka zitatu ndi theka imeneyi. Yesu adachita zambiri koma tamverani zonse sizidalembedwa. Yohana unena kuti zikadati zonse zalembedwa dziko lapansi malo ake akadasowa. Dere akadalemba zonse Baibulo iyi ikadachepa. Pakadafunika munthu wafiritana onyamula Baibulo. Kuchinyamula anthu 10 kuchibweza mgalimoto 10 kunsonkhano. Koma zina sizidalembedwe. Kudachitika zambiri. Yesu adachita zambiri. Kudachitika zozizwa zambiri. Kudachitika zodabwisa zambiri. Kudachitika machiritso ochuluka. Anthu adamasulidwa ambiri. Koma zonse sizidalembedwe. Zimene zidachitika m'Jerusalemu akadalemba zonse. Ndiye kuti zochitika mu Yudeya sitikadazidziwa. Zimene zidachitika mu Yudeya zonse akadazilemba zonsezo. Ndiye kuti zochitika ku Samaria sitikadazidziwa. Koma believer ramvera adatenga pang'ono za mu Jerusalemu, pang'ono mu Samaria, pang'ono mu Yudeya,
pang'ono zauko, pang'ono za ku Yorodano, pang'ono akadalemba zonse pilifa, dziko lapasi ikadasowa malo. Modi zinthu zimene makangana anthu zina sizidalembedwe. Olo zochitika pa imfa ya Yesu akadati zonse zilemba, Bible yonse akadatha kulemba zochitika pa imfa ya Yesu, koma zina sizidalembedwe. Arauka kwa akufa pilifa kudachitikanso zinthu, adakhala ophunzirawa kudachitika zambe, akadati zilemba Bible ikadachepa, koma adangotenga minofu zina sizidalembedwe. I believe kuti buku iyi tadalitsika nayo. Mondilondole mande pamene Mulungu akuti pasaso topiki ina. Lelo ndipite kuchikwawa dera la Ngabu, fire 3 days. Tipempherereni Atate m'dzina la Yesu. Mwatilankhula m'buku la Yohane, ndi kumapeto mwatiuza ife zakufunikira kwa mtima. Mtima ukadwalika palibepo moyo. Mtima ukavutika palibe tsogolo. Mulole kuti mtima wathu ku uzimu udzipopa bwino magazi. Ndi udziwa matenda ena ayamba anthu atakula kale, matenda ena ngochita kubadwa nawo. Yesu mukudziwa zimenezi. Chiritsani mitima yoboka, chiritsani Ambuye, chiritsani. Ndinu nokha amene mungathe dziko lalephera iyi. Mwana wanuyo mtima wako mangogunda, mthandizeni m'dzina la Yesu. Tonse tikhe kuti amen and amen.